Bann kamarad de lapres, bonzour. Mo remersie zot pou zot prezans e zot repons pozitiv a not apel pou nou koz enn tipe. Azordi, mo krwar, dapre seki JN inn dir zot, ena de pwin mo pou aborde. Mo pou esey al le pli vit posib, pa tro long. Baze lor mo lexperyans de la dernier konferans de pres, kot mo tann dir zot inn dir, vomie mo ti donn sink konferans de pres, sink zour de swit. Bon, pa pou al koumsa, me selman, ena de pwin, enn mo krwar inn dir zot lor laktialite, e lot, le problem de la bours des lauréats, scholarships. E kouma zot kone, lindi, gran zour pou bann zanfan ki inn konpoz HSC, parski tou rezilta HSC pe koni, e an partikilie pou bann ki inn gagn lasans d'être bénéficiaire de la bourse. Bon, dabor, les mo koz enn tigit lor laktialite la, me pou anons zot dabor, ki, apre seki boukou de soz ki finn elabore an lon, an larz dan lapres, e kot mo'nn gagn lokazion a enn ou de repriz rant ladan pou sey kas enn tipe enn move tournir ki mo ti pe trouve. Me selman, antan ke om politik responsab e minis de surcroît, nou teni par sertenn rezerv, respe des institutions d'une part, epi, d'autre part, ena osi bann verite ki ou kone, me ki ou bizin rod so ler pou dir li. Hein? Moi, j'ai appris une grande formule avec un grand sage ki mo finn kone dan mo lavi. Chaque chose in God's good time, kouma mo ti aprann. In God's good time. Savedir, avek tou seki ou ena kouma prinsip de vi, ou servi sa bann prinsip la pou azir an tan e lir. E mo pe anons mintnan, mo pou dir zot ki fer mintnan dan enn ti moman, mo pe anons zot, e atraver zot, biensir, lapopilasion, ki mo pe antam bann pourswit kont Pravind Jugnauth, ki mo'nn evalie a 10 milion mwa par konsey ki mo'nn gagne otour de mwa, parski ou bizin sifre sa, hein. Me personelman, mo krwar mo ti merit al boukou, boukou pli for ke sa. Selman, bann dimoun ki ena lexperyans dan le sistem, lazistis, le zidisier, le respe pou le zidisier, pou pa donn bann linpresion ki nou pe fer enn kiksoz ki, kouma dir, zis pou enn rezon. Mo'nn aksepte e mo pe pourswiv li pou 10 milion roupi de domaz. Ou kone, li finn, dapre mwa, fer enn operasion zet labou ki mo'nn denonse. Li finn fer bann atak personel otman difamatwar, bien antandi, pa ditou zistifie. Mwa, enn dimoun ki'nn fer politik, mo lor mo 26em ane mintnan. Mo ti enn kardiolog, le premie anplwaye par Leta morisien, mo bizin dir, pa ti ena enn avan mwa. Mo'nn mont le servis de sirurzi kardiovaskiler, kot nou kone ki so lavenir finn ete ziska zordi, mwa mem, personelman. Mo finn deza pas 3, 4 zour dan lopital san mo lakaz 1 er tan. Rantre enn zour gramatin, sorti 4 zour apre. Mo finn aksepte rant dan lapolitik dan enn moman extremman difisil pou le gouvernman de ler, a lepok, kot ti ena bann depite finn arete, seki nou ti apel bann zafer Amsterdam, Amsterdam Boys. Bann depite finn arete dan ladrog. Lerla mo ti realize ki si nou, bann profesionel kouma nou, pou get laspe sal de lapolitik, pa pou get so lot laspe, pa pou get le devlopman di pei, me le pei ki pou soufer. Se dan sa sirkonstans la ek kondision ki mwa mo'nn rant dan lapolitik. Me bien antandi, letan mo tann Pravind Jugnauth vinn fer so bann atak ki baze lor bann kiksoz ki inn vinn rakont li. E ou kone komie kiksoz dimoun vinn rakont mwa? Taler mo vinn lor la enn ti kout pou mo pa al tro long ladan. Me li finn amenn enn kanpagn de salir mo repitasion. E donk, mo finn, dan sa sirkonstans la, avek, apre so kanpagn, kouma mo dir, infek, degoutan, e sa ki repous bann zenn de lapolitik, sa. Degoutan, malsin. Pou mwa, li vinn dan enn lespri peti, indign d'enn om politik ki se respekte. E mo finn donk desid pou remet mwa dan lame de lazistis. E lerla, li pou vinn redir tou seki li pe dir, me kot bizin dir e kouma bizin dir. Kot bizin dir e kouma bizin dir, setadir dan lame de lazistis. Le dosie mintnan ant lame de mes avocats, de mes hommes de loi, avoka e avoue. E, kouma mo dir taler la, fodre pa krwar dan tou ki nou tande. Zot mem, mo konpran zot travay, bann kamarad zournalis, konbien, o konbien difisil li ete. Parfwa bizin boukle enn lartik rapidman. Ena enn kours kont lamont. Mo konpran tou sa. Me selman, ena defwa kot enn sinp erer de zizman kapav et bien move pou kelkenn dot, enn inosan. Donk, il faut faire très attention. Bon, me sakenn pran sa responsabilite. Kouma mo dir, pa bizin krwar dan tou. E mo ti oule dir, kifer mintnan ki mo pe vinn ek sa, parski li'nn koze deza depi kelke tan. Me mo ti anonse ki tou seki li pe dir e fo. E mo'nn anons sa apre avoir pri sertin ransegnman. Parski pa kone ki li'nn dir exakteman. Ou pe tande. Me mo pa kapav, mwa, dir enn dimoun, atak enn dimoun ki ou pe krwar dan tou seki ou pe tande, e mo osi, kouma mo tann kiksoz, mo krwar ladan, mo nek ale. Mo pa kapav fer sa erer la, mwa. Sinon, mo pa pou fidel a mwa mem. Donk, mo'nn pran enn ti letan pou gete ki li finn dir. Seki mo'nn tande, parski ena kiksoz ziska ler, mo pa ankor kone, parski li'nn al dir sa dan lapolis. Me apre, kouma li sorti, li'nn fer sertin komanter. Mo pe baz mwa lor tou seki mo'nn tande de li dan lepiblik, atraver tou bann media, ekri, parle, e sur le net, et cetera. Me mo ti deza dir ke se fo, sa mo ti fini anonse, parski mo pa le dimoun al pou enn rezon, parski mo pa pe dir nanye, al perdi konfians dan mwa. Sa li pa kestion. Me domaz enpe, parski mo trouv sertin anrezistreman pe vinn devan mwa, sinon mo fini sa, koumans sa konferans de pres. Ler se ler, kouma on di. E dan seki mo'nn tande, mo ti bizin osi sort out. Parski mo ti dir zot sa, pa ladernie fwa, me petet avan, kan mo ti zwenn zot enn zour dimans matin, ki ena boukou, sertin fe, lor sertin fe, ena boukou damalgam ki li'nn fer, boukou de mansonz ki finn azoute, sa bann mansonz la, ki li pou bizin pey pou sa. Me bann amalgam ki ou fer la, li enn tournir de lespri, sa. Me mo bizin konn fer lapar de soz. Quels sont les faits? Ki bann amalgam ki'nn fer? E kot bann mansonz la ete, denons tou sa. Anplis, mo ena pou diriz ledikasion de se pei e laformasion, ki kapital, partou kot ou ale, ou tann samem. Dan lemond ou ale, kan koz Moris, bizin koz samem. Donk, mo pa kapav, mwa, sakrifie lepei akoz de mwa mem. Mo pa kapav sa. Mo bizin kontigne fer travay. Parfwa, mo anvi al delavan avek enn soz personel pou mwa, kont Pravind Jugnauth, pourswiv, me selman mo gard dosie la kote, parski mo ena bann travay pli inportan pou fer, boukou, boukou pli inportan. E taler, dan deziem parti, kan nou koz lorea, nou pou vinn lor la. Ena enn gran nouvel mo pou donn zot la. Extraordiner. E zot kone ki, konbien gran nouvel, konbien proze dan ledikasion finn ena lie. Mo pa le tou sa nwaye akoz bann kiksoz, e bann dimoun, nou kone Moris, li kontan, ou pou tann radio, ou pou tann sa, pou trouv zis samem. Me mo anvi sanz le kour de lafason de panse. Bann zournalis, mo fer enn lapel avek zot. Zot bizin servi zot kapasite e krwayans ki dimoun bizin ena dan zot pou met sa a la dispozision di piblik. E mo ti dir osi ki Pravind Jugnauth pa perdi nanye a atann. E donk, enn lot etap pe vini zordi, kot mo finn anonse ki mo pe pourswiv li an difamasion pou 10 milion roupi. Mwa, mo panse li ti bizin boukou plis ki sa, pou seki li'nn dir, e me konesan mwamem, e tel ki bann dimoun konn mwa, sur tous les plans. Mo'nn dir taler la, mo ti enn medsin de karier, mo'nn koumans bann kiksoz dan Moris ki revolisioner, avan mo rant dan politik, kan mo ti enn fonksioner o Cardiac Unit. Mwa enn dimoun, mo bizin fer zot kone, mo fini dir li aster la mem, zot kone mo pa fime, sa zot kone. Me mo pa bwar osi, mwa. Enn gout lalkol mo pa'nn pran dan mo lavi. Ou bizin enn fors de karakter pou fer sa. Enn gout lalkol mo pa'nn pran dan mo lavi ziska zordi, e pa pou ena zame. Plis ki sa, okenn mo bann zanfan, adilt, ben, enn pre pou gagn 38 an, okenn mo bann zanfan, finn aprann koumsa. Enn gout lalkol pena dan nou fami, dan mo fami. Plis ki sa, plis ki sa, mo sigaret, mo dir mo pa fime. Sa, tou kone sa. Plis ki sa, kifer mo pa pran lalkol? Tou dimoun, mo pa anpes bann dimoun pran, hein. Mo anpes labi. Mo kont labi. Antan ki kardiolog, mo kone, mo pa kapav dir dimoun pa bizin bwar. Mwa, mo pa pran ditou. Bizin enn rezon pou sa. Larezon e, ki li pou sigaret, ki pou lalkol, mo anvi donn lexanp. Zame mo ti anvi ki enn dimoun ki, selon mwa, devan mwa antan ki pasian, ki mo pe kondann lalkol dan so lavi, mo dir li, ou kone, dan ou sitiasion, ou bizin pa pran ditou, ditou, ditou. Se kamarad Paul kot li ete tann mwa. Parski enn fakter terib sa, lalkol. Ki mo pe kondann sa dimoun la, mo dir li pa pran ditou, ditou, ditou. Epi ou kone Moris kouma li ete, de zour apre, nou kapav krwaze dan enn parti, li trouv mwa pe tap mo ti wiski, e li, mo dir li pa bwar ditou. Ou kone, letan li trouv sa dan mo lame, ki pase dan so lespri? Sa bout la tousel ki'nn anim mo lavi pou le benefis e lezavantaz, le progre de mo bann pasian, ki mo pa pran sa ditou. E mo bann pasian mintnan, bann pasian se tou bann dimoun de Lil Moris, parski mo donn prevansion osi. A lekol, mo pou amenn enn bel kanpagn kont lalkol. Mo bizin dir zot, lalkol pou mwa, dan mo lespri, li osi petet mem pli inportan dan lalit ki nou pe amene kont ladrog. Sa kantite lalkol pe fer ravaz dan lepei e se dramatik. Bon, anou pa tro divert lor la, me pou donn lexanp. Me mo pou al ankor enn tipe pli lwin pou Pravind Jugnauth tann bien ki mo pe dir. E mo met li o defi, li vinn prouv mwa lekontrer. 25 an mo dan politik. Mo ti minis de Finans ant 95 e 2000. Mo'nn revinn minis an 2005 ziska mintnan. Dabor travay epi ledikasion, formasion, mem kiltir an pasan. Enn zour dan mo lavi politik depi 25 an, enn zour, kikenn pa kapav dir inn trouv mwa al pas enn nwit ou enn demi zourne dan enn lotel ou dan enn kanpman ki pa apartenir a lafami, ou mem dan enn landrwa obskir, bizar. Zame, zame, zame. E kifer? Sa osi pou donn lexanp. Parski mo'nn vinn dan politik pou oriant bann ki pli zenn ki mwa, pou fer dibien pou lanasion, pou lapopilasion e pou et enn exanp a lapopilasion. E ou konpran dimoun ki pe dir ou tou sa, ki li santi kan li trouv enn boug kouma Pravind Jugnauth baze lor bann on-dit, lor bann seki li finn tande, e li vinn fer bann alegasion gratwit. Ou al poz li kestion, li pou dir, "Wi, be dir bann warrior atann." Me pa sa, sa. Se kalite dimoun mem ki ou bizin fini kone. Ou get li mem, ou fini kone. Ou get so 25 an pase, ou fini kone. Pa aster la, kan li pe vinn dan lafin so karyer, ki li pou al fer bann kiksoz ki zame li'nn fer dan so lavi. Me mo'nn fer enn ti lanket osi pou kone, be ki manier inn kapav gagn sa bann fos informasion, bann mansonz la, li baze lor bann kikenn ki vinn rakont li kiksoz, swa mo pa pe blam li, swa li ki finn tronk linformasion, swa dimoun la mem inn donn li enn informasion tronke. Dakor? Me mo ti lanket montre mwa, mo'nn kone mwa kot li finn gagn so bann informasion, ki finn ariv avek li, atraver, mo bizin dir, Mahen Jhugroo, ki enn depite de ma sirkonskripsion, du MSM. E mo pe dir li, mo pe warn li osi enn ti kou an pasan. Mahen Jhugroo, mo pe warn li an pasan, parski so jeep, dan mo sirkonskripsion, partou kot ou ale, ou pou koumans tann sa, ou pe tann sa. So jeep, e mo'nn tann dir ki li ti parey dan nimero 4. Mo pa ti konn sa, mwa. Li mo'nn al verifie depi kelke tan. E zame mo pou vinn enn zafer kan mo pa finn okouran. Mo pa finn gagn, kouma dir, mo finn konfort momem ki li enn verite. So loto, so 4x4 dan lekel li vwayaze, se enn farmasi anbilant. Li enn farmasien, mo kone. Me mo pa kone Moris ena bann farmasi ki bouze, ki kapav aret dan enn plas, epi fer distribision medikaman, pa kone sa. Ena bann medikaman bizin lordonans pou preskrir, mo kone mwa. E mo trouv sa bann medikaman la pe bouze. Bon, mo pou gard sa pou enn prosenn fwa, me mo le dir ki sa informater la, ki finn travay avek Jhugroo e Pravind Jugnauth, sa informater la ti enn ansien travayer ki ti poste kot mwa, dan mo minister. Bon, mo pa pou rant dan so bann ti detay, parski li pou vinn petet pa zwaye, zwaye, parski nou pa kontan ant nou al fer bann remark insinifian. Me sa dimoun la inn donn li sertenn informasion dan lekel li finn krwar 100 %. E mwa, mo ena mo prev. Lakoz sa, mo pe pourswiv li. Parski mo ena mo prev, sa pou al dan lakour, mo pou tir prev la. Mo ena mo prev ki sa informasion la finn sorti atraver sa dimoun la. Plis enn lot dimoun ki ankor pe travay dan mo minister. Se koumsa, a Moris. Alor, sa travay la inn fer dan sa sans la. Me sa dimoun ki nepli travay dan mo minister la, lontan ti pe travay avek Pravind Jugnauth. Sa ki zoli ladan. E mwa, mo informasion, li koumans avek mo lespri travay, li koumans depi sa rasinn. Parski bann travayer gouvernman sa, zot res la, nou politisien, nou ale, nou vini, nou reale, nou revini. Me kan ou vini, ou gagn bann dimoun ki travay avek ou. Be sa bann dimoun la ti pe travay avek dimoun avan. Kouma sa dimoun ki al koz ek Pravind Jugnauth la, donn li ransegnman, ti pe travay avek mwa, ena 2, 3 an de la. Se baze lor travay, so lexperyans kot mwa ki li'nn al, dapre mwa, al fer bann alegasion. Me avan mwa, li ti pe travay avek Pravind Jugnauth. Be les mo dir Pravind Jugnauth. Avek mwa mem, personelman, li'nn atak Pravind Jugnauth kan li ti pe travay ar mwa. Ladan pena sorti, an. Me selman, kouma mo dir ou, mo pa krwar mwa dan kiksoz ki enn dimoun dir mwa toutswit. Mo pa pran sa pou lamone kontan. Pravind Jugnauth ti mo adverser, mo ti kapav, alepok, mo pe dir ou. Inn gagn 4 an, 5 an. Mo ti kapav, mwa, al fer enn pake sinema, kouma Pravind Jugnauth dir. Sa ki apel sinema. Seki li pe fer. Non, mo pa fer sa kalite travay la. E ena boukou dimoun dan mo minister ar lekel, e tou sa pou vinn bann prev sa. Ena boukou dimoun ar lekel li finn fer bann komanter, mo pa pou al pli lwin, zot eskiz mwa, mo pa le servi zot, mwa. Mo agase kan mo trouv lezot politisien servi zournalis pou pas bann mesaz ki tronke, ki pa zoli e ki indign. Me, an gro, mo pe dir ki bann detay ki li finn done, li osi pou bann dimoun ki otour Pravind Jugnauth, pros, dan so fami e andeor. Li pa zoli sa. Me si mo ena pou rakont kwa, be lerla li pou koumans vinn palab. Me tou sa finn pase, e aster, ki bann dimoun, bon, zot kone, ena bann lanket ki nou pe fouye, nou pe rode, ena bann dimoun ki pe vinn delavan. Avek mwa mem la, mo krwar mo kapav anonse, misie ki pe filme mwa la, se enn ki ti dan think tank Pravind Jugnauth, kapav dir non. Me li pa pou kapav sorti depi ladan. Misie la, la, la. Li deryer zot, taler zot kapav trouv li de fas. E li dir mwa konbien kalite malpropte pase dan sa parti la. E li osi avoue ki li finn partisip dan bann malpropte. Me li finn pran, sirtou avek, depi ki li koumans krwar inpe dan mwa, dousman, dousman, li koumans gete. E avek mo koudmin, li finn al fer enn staz ki finn permet li depi 2 an sorti depi dan sa bann malpropte la. E li anons li fierman zordi. Me tou sa bann malpropte la, egzistan ou pa egzistan, sa finn vinn dan nou konesans atraver sa bann mem dimoun la. Sa mem dimoun ki Pravind Jugnauth inn ekoute. E inn krwar. Bon, mo dir zot, mo pe antam bann pourswit. Mo dir zot kelke petit soz. Mo pa pou rant dan detay aster la, me mo pou fini avek sa zafer ki pa ekout tou seki ou krwar. Parski lerla mo ti pou ena bann kestion pou mo poze. Mwa, mo'nn tann avek mo prop zorey. Mo pa pe dir hearsay la. Ti ena le Premie Minis osi ansam avek mwa sa zour la, lor enn kamion. Mo tann Dokter Dinesh Ramjattan pe koz Pravind Jugnauth. E li pe atak Pravind Jugnauth parski li'nn kite avek MSM, li'nn vinn avek Travayis. Donk li lor kamion Travayis, li pe koze. E Dokter Dinesh Ramjattan, enn dimoun ki finn parmi bann manm fondater di MSM, inn frekant le MSM, biro e lakaz. Konn tou, dapre li, boukou, pa tou. Konn boukou, boukou, boukou seki pase. E li finn vinn atak Pravind Jugnauth, inn dir bann zafer kalomnie, ki mo pa pou repete la mwa. Me bann zournalis, zot temwin. Si zot pa kone, pou zot laz, parski ena zenn, mo pe dir enn zafer inn arive deza 15 an de la, pe pase mem, bizin fer lafouy. Laresers fer, zot pou al kone ki mo pe dir, ki kalomni. Me, e mo bizin dir, sa langaz ki Ramjattan ti pe servi lor sa kamion la sa zour la. Le Premie Minis lev depi dan so sez, lor kamion, li lor mikro Ramjattan. Le Premie Minis lev depi lor so sez, atrap li par so palto, aret li koze depi lor mikro. Dir li sa dan Parti Travayis, pa fer sa. Pa koze bann langaz koumsa. Pa vinn rakont bann zafer, ou bizin, pa, bann zafer ki pou fer palab sa kalite la, kalomnie koumsa. E aret li koze. Parski nou pa krwar dan sa kalite politik la. E azordi, mo trouv Pravind Jugnauth limem, me we ladignite? Kot lavaler an politik, lavaler moral dan politik pa bizin ena? Be, mo pe repete ki si mo ti ena pou krwar Ramjattan dan seki li ti dir, kalomni la, be, enn katastrof. E mo pe invit lapres, mo osi mo la pou provok zot, parfwa zot kone sa, hein, mo manier. Mo pe invit zot, al fouye, gete ki Ramjattan ti dir, e la mo dimann mwa kifer Pravind Jugnauth pa'nn fer nanye. Li pa'nn fer nanye, li. Mwa, mo pe pourswiv li, 10 milion roupi, me mo pa'nn tann li pourswiv Ramjattan. E si ou pa'nn pourswiv Ramjattan, which is which? Savedir, ou'nn aksepte. Be la pli gran katastrof ankor, sa kou la. Si mo pa tronpe, mem ziska aster la, li kapav pourswiv Ramjattan si li anvi, hein. Lor sa kalomni la. Bon, pou dir ke tro se tro, enough is enough, kouma kamarad Paul dir. E mo remarke, pou fini la, se sapit la, ki zot pa pran okenn, pa kone si se enn kestion dintelizans ou kwa, me zot pa pran okenn swin pou gete, alor ou pe atak Bunwaree. Ou atak enn edikater, sepa dan MITD. Dakor? Me ou bizin kone, kan ou pe atak zot, kot ou bal la pe ale. Me mwa, mo trouv bann seki gagn boukou, boukou dimal ladan, se bann inosan, sirtou bann fam e bann zanfan, fiyet. Anfin, zenn adolesant, mo bizin dir, nepli fiyet. Lakoz sa, kan mo ti apel zot enn zour dimans, mo ti apel lanasion ansam avek zot pou et solider de sa fiyet la. E mo ti mem fer enn lapel avek Paul Bérenger avan li kit Moris. Rann enn vizit sa zanfan la. Zanfan la inn klam so linosans, ankor pe klam so linosans. Mo ena avek mwa la dan mo bann papie enn let ki li finn sirkile, kot li dir de les mwa laposibilite fer mo letid. Pa finn ena sa bann zafer la. E bann zafer boukou pli for ankor dan sa let la. Me mo ti demann Paul Bérenger, rann li enn vizit avan ale, parski nou pa kone dan lavi ki ena. Telman finn pil lor sa fami la. Mo'nn remarke ki Paul Bérenger inn pran enn rekil apre, hein. Mo'nn remarke ki apartir enn moman, petet, inn trouv sertenn kiksoz. Mo ti osi dir si sa dimoun, sa zanfan la ti dan mo sirkonskripsion, ki kalite soutien mo ti pou donn li. Li merit le soutien. E pou dir, donk, ki nou ena boukou travay pou fer dan le domenn de ledikasion, de laformasion. Pa krwar ki sa bann kiksoz la pou diminie mo larder. Nou gagn bann problem dan lekol a longer de zourne. Okontrer, ena bann kiksoz ki mo pa trouv lapres dir. Si mwa mo dir, mo konn lapres pou sot la, pou vir sa anba lao. Toulezour, ena bann evennman dan bann lekol. Me nou regle tou bann problem. Sof ki, kan parfwa, enn problem la, li sorti, al ziska dan lapres, apre, lerla ou tann bann kiksoz ki vir anba lao. Hein, mo pou dir enn sel kiksoz, sa zanfan Raoul Rivet la. Se kler, sir e sertin ki sa zanfan la pa kalifie pou li al Raoul Rivet. So lekol, se Dokter Beaujard, dapre so catchment area dan le regleman. Zame nou, a ledikasion, nou finn dir ki sa paran la inn fos ladres. Mo tann sa. Zame, li pa'nn fos ladres, li. Koriz sa erer la. Tir sa paran la depi dan sa geto la. Li pa'nn fos ladres, li. Li'nn donn so ladres kouma li ete. Me ladres la pa dan catchment area de lekol Raoul Rivet. Depi 1989, inn fer catchment area. Li pibliye dan Government Gazette depi sa lepok la. Sa semin sa, kot sa paran la reste, pa dan sa catchment area la depi 1989. Komie zanfan res dan sa semin la, finn al Beaujard? E tou baze ladsi. Mo pa pou al pli lwin parski nou pou al pli long ankor. Sa vedir mwa ti bizin donn plizier konferans de pres dan plas enn sel. Me mo krwar nou'nn sirkil enn, sa, zot inn gagn li, nou'nn sirkil enn kominike se matin, kot nou'nn explik tou. Bon, li enn kominike, savedir zot gagn li a longer de zourne, zot kapav revinn avek sa. Li kouma enn referans. Pou ninport ki problem ki kikenn pe koze, ki li lor radio, ki li dan telefonn, ki li ninport kouma, pou ki lespri, ou lespri bizin travay. Mwa, mo la pou, mo dir, mo kontan bann kritik, mwa. Parey kouma Premie Minis. Me kritik la bizin konstriktiv e kritik la bizin vre. Sinon, antor, nou pey lepo kase. Sinon, antor, nou pey lepo kase. Me sa, nou, li enn long kominike, pa ti kapav fer li pli kourt. E nou, ou kone, nou, li enn fakter ki zame nou rankontre. E mo espere ki zame li repete ankor. Kot enn paran ki pa kalifie, li vinn kit li dan lekol, li ale. Bon, pa pou rant dan plis detay, parski petet nou pou revinn la a enn lot okazion. Me lesansiel, se ke sa paran la, so lekol, se Beaujard. E Beaujard, li enn lekol ki pe konstrir. Donk, inn bouz li, bann paran pa bizin dir, li pe al lwin, me li pe al pandan kelke tan, li pou koumsa. Me apre, kan Beaujard fini pare dan kelke mwa, be Beaujard pou revinn la, li la rezid Cavel mem la. Lekol Beaujard, se lekol Beaujard. Li ena so catchment area pou li. Enn kamarad dan lopozision, si ou anvi fer enn pwin, be mo bann kamarad dan mo parti mem pe dir mwa, petet, anou al fer enn travay pou gete, se pa bizin les bann catchment area, parey oubien bizin sanze. A enn moman finn ena, a enn moman, mo bliye lane la, me 97, finn ena enn de amannman inn fer dan catchment area de sertenn lekol. Me baze lor bann konplint ki nou gagne. Me isi, zame, zame, zame ledikasion inn gagn konplint ki sa semin kot misie la reste, ti bizin met li laba. Difisil depi lontan. Mo konn mwa kouma mo ete, mo ti pou etidie sa, mwa. E si mo trouv li valab, mo ti pou gete ki mo pou fer. Me non, zame gagn konplint. Tou sa bann zanfan sa semin la ti pe al lekol Beaux-Arts trankilman. Me la nou gagn enn ka kot enn paran, me paran la inn fer bann kiksoz ki mo pa konsey okenn lezot paran fer, li osi pou bizin pran so responsabilite. Donk, inn fer mwa fer enn ti diversion kanmem, me selman zis pou dir ki ena bann kiksoz ki pa vre. Fouy laverite, vir laverite la dan tou so sans. E ou kritik, non, mem lor bann verite, ou kapav fer bann kritik aserb. Mwa, mo'nn fer backbencher dan mo karyer politik. Enn pake bann bam latet konn mwa, enn pake zournalis konn mwa kouma backbencher. Mo'nn fer mo prop parti tranble. Me selman mo ena enn limit ki mo pa bizin depase, ki mo kone. Me mo fer mo rol de kouma mo panse mo bizin fer li. Vwala seki mo ti anvi dir lor sa pourswit kont Pravind Jugnauth, se sa le premie tem. 10 milion roupi e nou azenn dan lakour. Deziem soz, ena, kouma zot kone, lindi, le rezilta di HSC pou koni. Ena pre enn tipe plis ke 13 000 etidian ki pe atann zot rezilta. Deza, mo swet zot bonn sans la. Lindi, nou pou rezwenn ankor. Me, kouma zot kone, nou finn fer enn bann amannman dan le scholarship scheme. Mo pa pou rant dan detay parski mo krwar zot tou konn li, mo remersie bann la, mo remersie bann lagazet. Pa finn ena polemik lor la omwin, ki partou kot mo'nn trouv bann piblikasion, ki li lartik, ki li bann sif ki zot mete, li koresponn avek laverite, larealite. E mo remersie zot donk pou sa. Kouma zot kone, nou nonb de bours pe ogmante e nou finn ariv mintnan 68, li ti 30. 30 inn vinn 68. Deziem sanzman mazer, lor la ki zot bizin ziz bann dimoun kouma mwa ek le Premie Minis, le gouvernman, pou la premie fwa dan listwar de not pei, dan le domenn de bours, nou finn introdwir lanosion, ansam akote di merit, nou finn introdwir lanosion de kriter sosial. Parski 4 an ki mo'nn fer dan ledikasion, mem avan mo ti enn depite, mo'nn gagn lokazion trouv bann dimoun, ena vann bizou, ena vann zanimo pou ramas kas, pou kapav bann zanfan ki gagn bon rezilta, gagn bon liniversite, me selman pena mwayin pou ale. Boukou, boukou soufrans mo'nn trouve mwa. E sa ki finn interpel nou, o nivo sa gouvernman la, avek le Premie Minis, Navin Ramgoolam, pou sanz sa sistem la. Li pa ankor le maximum ki nou ti kapav e anvi fer. Nou kapav travay ankor ladan. Mwa, mo ti ena bann lide ki, mo mem mo bizin dir, mo pa'nn kapav met tou an pratik. Me selman nou'nn demare. E nou'nn fer ogmant le nonb de bours, e nou finn introdwir pou enn bon nonb ladan, preske 24 ladan, dan sa 68 la, nou finn introdwir le kriter sosial. Enn breakthrough deza par limem. Me lindi, kan rezilta pou koni, bizin konpran bien kouma li pou fonksione la. Lindi, kan rezilta pou koni, nou pou anons seki nou abitie apel bann lorea. Nou pou anons zot kouma nou abitie. E nou pou ena donk, mo bizin dir pa 30, me 31. Parski enn la, se labours ki done par MCB. Selman li vinn dan bann kriter de merit. Donk, li inkli dan ran ki bann zanfan sorti. Savedir nou ena 30 labours ki nou ti abitie done plis enn, li fer 31 labours. Sa 31 labours la, nou pou anons li kouma nou ti abitie anonse. E lerla pou ena bann prosedir ki pou swiv apre pou bann lezot la. Savedir nou pa pou anons tou le 68, sa ki mo pe oule dir. Nou pou anons seki nou abitie anonse, Plis ena enn ti parti ladan, mo krwar ena enn kinzenn, dan sa exedanter ki nou mete la, ki baze lor merit selman. Se kan li baze lor merit selman, nou pou anons li. Dan enn deziem tan, lindi. Zot pe swiv mwa bien la, hein? Tou sa baze lor merit. Donk, ena 31 plis 15. Mintnan, anfet, pou ena 69, parski 68 la, seki gouvernman done, enn la, se MCB. E mo'nn azout sa enn la ladan la. Me leres, ki pou fer 25, savedir 24 plis 1 de MCB la, leres. Piske nou fini tir MCB, nou met li lao, nou pou res 24. Leres la, nou pou ena enn prosedir ki pou anklanse, parski nou dir, dapre seki finn pibliye deor, an piblik, seki finn afise dan Government Gazette, seki finn pas dan kabine o depar, sa bann la pou ena kriter merit e kriter sosial. E kriter merit la, savedir nou finn met enn sif de 500. Savedir nou pou ena enn lalis de 500 ki Cambridge pou donn nou, hein. Pa nou ki pou fer sa lalis la. Li abitie donn nou enn sertin nomb, li. Me li pou met zot ran, parey kouma li abitie fer, li pou donn nou. Dan sa bann liste la, bann ki dan le kriter sosial ki finn anonse, ena de, enn saler de 12 000 pou lafami, ek lot saler de 6200. Ena sis e 16. 16 e 8, pardon. Ena 8, 6200 ki tom dan sa group la, ek 16 ki tom dan kategori de 12 000. Anba 12 000, koumadir, bann dimoun gagn drwa apply, e lot la anba 6200, vedir, ba, 6200 ziska 12 000, pa pou kapav apply pou sa 8 la. Donk, ala kouma li ete. Je pense avoir été assez clair, hein. Donk, nou pou ena, pou rezime, enn parti lanons pou fer kom nou abitie, plis ankor enn ti group ladan baze lor merit, e leres nou pou ena enn depann prosedir, nou pa pou kapav anonse ki bann lorea, parski nou pou bizin afis sa 500 non la. Enn fwa ki linn afise, bann zanfan, bann paran pou bizin apply an fonksion zot kriter sosial, zot dir, "Mo kalifie pou sannla, mo kalifie pou lot la." E kan zot apply, lerla nou pou gete e nou pou pran dan lord merit e sosial, se kriter sosial, lerla pou anons sa bann lezot lorea la. Me tou sa bizin fer bien vit parski, kouma nou kone, bann zanfan bizin ena ase vit, hein, selon bann pei ki zot swazir. Vwala seki pou pase pou labours, me mo bizin dir zot enn kiksoz ankor. An zeneral, dan sa labours la, zot pou trouve li, mo krwar linn sorti dan Government Gazette, sannla osi, hein. Li bizin fini sorti ziska zordi. Dan sa bann kriter la, zot pou trouve ki bann etidian ena leswa ant fer letid a Moris oubien al aletranze. Avan, preske tou sa bann lorea la pe al aletranze. Aster la, enn parti, ala kouma seki pe fer de premie scholarship la, zot, zot oblize ale aletranze. Li medsinn sa. Me zot pou sers bann meyer liniversite. Mem si Moris fer, zot pou kalifie pou ayer, zot. Me sa pena, sa de la, zot pou al aletranze. Me tou bann lezot, leswa est ouver. Swa aletranze, swa Moris. Bon, biensir, kan ou pe fer Moris, ou pe gagn labours pou Moris la. Savedir, tou ou fees pou kouver, plis ena enn sertenn som, 96 000 e 150 000, dakor? Enn pou fees iniversiter, lot pou maintenance, enn stipend ki bann etidian fer, me li kouver zot letid dan bann liniversite morisienn odela de seki bizin, mem pa kapav permet zot al kouver dan sertenn iniversite etranzer ki sont a Moris, e parfwa bizin top up enn tipe, e parfwa zot pou ena sifizaman, si zot anvi al aletranze, sa bann la osi, mo dir, lopsion est ouverte, dan bann pei, Malezi, Indonezi, Lenn, zot kapav kouver zot letid a 100%. Si zot dan bann lezot pei kot li pli ser, zot pou bizin top up. Ala kouma sistem la pe marse. Me, pli interesan ki tou, kan enn etidian opte pou li fer so letid a Moris, otomatikman e garanti ki li pe gagn enn postgraduate scholarship pou li. Kouma li rant dan undergrad la, inn fini rezerv enn postgrad pou li, parski li pe fer sa undergrad la a Moris. Parski li pe fer sa undergrad la a Moris. Mo krwar li kler. E selman nou pe dir ki avan li fer so postgrad, li bizin fer enn ti travay a Moris. Travay enn tigit a Moris, enn maximum de 2 an. Nou servi inpe so, kone sa, nou ena toultan sa antiz la, nou dir, nou kritike, wi, zot ale, me zot pa vinn Moris, me nou fer zot travay enn tipe Moris, lerla li garanti sa postgraduate la pou li. E postgraduate la, li kapav fer li Moris osi, si li anvi. Me li kalifie, e mo panse ena maximum pou al aletranze. Si aletranze, li 1 an scholarship, si a Moris, kapav donn ziska 2 an scholarship, kouma li ete pou linstan. Mintnan, avan fini, ser zami, atann, mo ti dir zot, mo donn zot enn nouvel ki revolisioner. E mo bizin remersie dabor le Premie Minis. Ou kapav enn minis extra travayer. Ou kapav enn minis siper for. Ou kapav enn minis extrememan prodiktif. Ou kapav enn minis pe donn rezilta lor rezilta, kouma nou dir. Me fo pa oubliye ki se le Premie Minis ki est à la tête du gouvernement e ki san ki okenn bann gran proze de ledikasion pa ti pou kapav reisi. Donk, il est inclus à part entière, 100 %, dans toute la révolution qui a été faite dans l'éducation jusqu'à maintenant. E dan sa revolision la, nou pe anons enn item ki mo kone kouma bann lorea pou gagne lindi, pou fer, kouma mo anonse, pou fer zot lazwa. Me lazwa la pou vinn sirtou pou bann lorea, parski nou pa kone ki bann lorea la, la. Le gouvernman finn deside pou abolir antierman le sistem de bonding. Ase bonn, koz bonn pou bann lorea ki pe al aprann, ki li Moris, ki aletranze. Parski gouvernman pe donn ou enn labours, atas ou lame lipie, ou oblize swiv sa bonn la. Bonn la ti mete dan le but pou interes bann Morisien revinn dan zot pei travay. Me mo pe fer enn lapel, mo sir Premie Minis pou azout so mo lor la lindi. Mo pe fer enn lapel avek tou bann zanfan ki pou benefisier de labours. Enn pake ladan pou al aletranze, ena pou al a Moris, pli apre aletranze ankor, parski atraver sa sistem ki mo fek explik zot la, postgrad la. De gras, Lil Moris pe fer boukou, boukou progre. Lil Moris pena a fremir ou pena a se rouzir vizavi bann gran, gran pei, sirtou dan le domenn du devlopman an zeneral. Nou bann etidian fer lafierte, loner de Lil Moris partou kot zot ale. De gras, mo priye zot, ki zot mazinn zot pei dabor e avan tou. Kouma mwa, mo'nn fer? Mo ti gagn lokazion res aletranze, mwa. Mo ti pe travay deor. Mo'nn koumans travay tou. Nou kone ki kantite kas nou gagn deor, plis ki Moris. Me si nou mazinn nou pei, nou kontan nou pei, nou bizin mazinn li e mazinn pou retourne travay, omwin pandan kelke tan. E dan sa lord dide la, nou finn ranplas sa bonding la par enn lot mezir ki, mwa, personelman, mo panse, e sirtou pou bann zanfan extrememan intelizan, lakrem de lakrem, lelit de not sosiete, pou bizin atase ek seki mo pe dir. Nou pe ranplas li par enn serman sur loner. Enn oath ki zot pou bizin pran, enn serman sur loner. Kouma nou, mwa, kouma ti finn pas mo medsinn, nou fer serman d'Ipokrat, nou al lev nou lame devan bann gran de lamedsinn, e nou finn fer serman ki nou pou azir koumsa, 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 antan ki medsin. E sa bann lorea la, bann boursie la, pou zot aksepte zot labours, zot pou bizin vinn fer serman, nou pou met enn panel, nou fer enn seremoni pou sa. Pou ki zot retenir li toultan. Kone enn zanfan kan li graduate, sa seremoni la, pou zot, mo pa kone konbien inn pas par sa. Sa graduation ceremony la, avek zot foto, avek zot papie flanbo dan zot lame, e pe tir foto avek zot fami, parfwa avek zot bann profeser. Inoubliab. Mo krwar li pou ena pli bon rezilta, me bann zanfan, ki finn travay, finn donn le maximum d'eux-mêmes, finn gagn inpe sans osi de leur kote, parski mo'nn dir pou enn lorea, li kapav lexame la ti fer de zour apre, kitfwa premie la ti pou setiem, witiem. E enn katriem, sinkiem ti kapav vinn premie. Li koumsa sa. E ena enn pake bann ti kiksoz ki antour sa zour dexame la. E ki ou trouv sannla, me seki gagne, gagne. Se lakours. Li kouma les Jeux Olympiques, seki vinn tous bit premie, inn sorti. Me selman, enn gran group fer mem efor. Sa bann la inn fer bel zefor e zot pe awarded sa bel award la. Enn loner extra pou zot. Nou pe sanksionn zot zefor e nou pa le atas sa avek ninport ki kalite kiksoz ki, kouma dir, si ou pa finn pas sa, ou vini, pe pey 500 000, ou bizin vinn travay 2 an, sinon ou pey 500 000. Enn pake, zot telefone, zot ekrir. Mwa, tou le lane kouma sa arive la, nou gagn enn problem moral. Ki nou pou fer ek sa? Parski bann dimoun ki'nn fini sign bonn e ki etane trouve ki li dan zot lintere, me si enn Morisien inn gagn labours, li'nn reisi telman aletranze, li pe gagn enn zefor, kouma dir, li pou al dan navet spasial, pe apel li pou li gagn lakapasite pou li al laba. Nou pou dir li non, vinn ranpli ou bonn. Pa fer sa. E dapre kouma li ete dan lalwa, sa bonn la, kouma letid la fini, ou vini. Si ou pa vini, ou peye. E ena peye. E pov diab, zot peye. Me zot al fer sakrifis. Ena fami inn vinn montre mwa konbien difikilte zot finn gagne pou pey li. Selman lalwa sa. Pa'nn kapav fer nanye. Ena nou'nn avoy bann, ede par bann sponsor pou vinn pey zot bonn. Parski zanfan laba, fami ankor mizer, ki'nn gagn sa labours la e ki pa pe kapav peye. Donk, azordi, fierman, nou pe anonse ki nou finn do away with the system of bonding. Bravo bann ki pou benefisie. Bravo tou bann etidian an zeneral, parski zot tou travay pou zot kapav vinn top of the top, top the list, kouma nou dir, lao. E, ceci étant dit, nou pou ena enn de bann lezot kiksoz ki, parski kone ledikasion o mwa de fevriye, li'nn plizoumwin stabilize. La, bann zanfan Form 5 pe plase dan bann kolez pou HSC. Bann CPE inn plase pou Form 1, ena ankor enn tipe plasman pe fer. Mo ti dir zot ena bann tour ki nou fer, me nou pa ankor fini tou bann tour. E la, nou'nn ariv lor bann tour, bann zanfan ki apartienn a bann fami kot ena zimo, triple, oubien bann maladi grav, bann ka sosial katastrofik. La, nou'nn ariv dan sa tour la. Epi nou pou fer enn dernie tour, enn tour final, kot nou pou get enn tipe si li posib, san fer inzistis pou ninport ki lezot zanfan. Se sa nou kriter de baz. Okenn inzistis pa gagn drwa fer pou okenn lezot zanfan. E si li posib, pou bouz sertenn zanfan, parski ena pe sorti lenor pe al lesid. Mo gagn ka depi Vallée des Prêtres pe al France Boyer-Giraudet kot mwa. Pourkwa si enn minis pa ouver so lizie, pa sey fer lemaximem ladan, be, zot gagn drwa kritik mwa. Sa pa enn rezon kapav kritike. Pa sa rezon ki nou pe tande pou sa lekol akote la. Me la, gagn drwa kritike. Me selman, bann prosedir e bann regleman pe anpes mwa. Me mo bizin gete ki mem mo pou fer, rod solision. Me nou pe fer sa, me o mwa de fevriye, lekol se stabiliz e nou ena bann floats, nou ena pou nou demare, kouma zot kone, mo'nn deza anons zot. E an pasan, li bon bann zournalis kone, enn dekouvert inn fek fer par bann floats la, la. Inn gagn 3, 4 zour, enn 4, 5 zour. Kone bann floats, mo krwar zot okouran ki mo pe dir, zot tou la, hein. Nou ena bann laboratwar pou bann lekol segonder de Maurice ki nou pe introdwir dan losean. Alor, zanfan la, kan li fer so size marine biology, zeografi, fizik, biolozi, simi, li, kiksoz ki ena tre avek tou seki a a fer avek le glob, be li pou bizin fer enpe travay pratik. Sa travay pratik la fer dan enn laboratwar. Sa laboratwar la pa pou trouv dan so lekol, enn nouvote sa. Mo'nn anons zot sa deza, laboratwar se trouv dan losean. Me letidian pou trouv so laboratwar kot li ete. Li a de milie de kilomet, li dan Latlantik, pli boukou la. Seki mo pe trouve. Pli boukou trouv dan Latlantik. Pou donn li bann detay, et cetera. Me nou bizin lans sa proze la, mo ti anons zot sa. Mo ti dir zot an debi dane, me debi dane inn arive. Me la, nou finn ariv deza lor trwa kar de bann laboratwar inn fini plase dan losean, e sak kolez pou ena so laboratwar pou port so nom dan Latlantik la. Li pou ena so nom. Collège Royal Port-Louis Global Observatory, France Boyer-Giraudet, Global Observatory, e Lady Sushil Ramgoolam, dan Triolet, li osi pou ena pou li. Tou lekol. Mo pe fer lekol gouvernman, mo fer lekol segonder prive osi. E la, mo pe azout Rodrig osi ladan, mo bizin dir. Li osi, so bann lekol pou kapav branse ek sa bann laboratwar la. Donk, pa pou ena okenn inzistis, mo vey sa de pre. Me nou pou ena enn pake bann soz pou nou zwenn ankor. Mo pou fer enn manier ki, a sak fwa, mo pran enn sel tem, aprann par zot mem, se pou zot reket. Mo pa al plis ki sa. Azordi, mo tir sink, mo met de. Ladernie fwa, ti ena sink, azordi, ena zis de. Premie, se lapoursuit kont Pravind Jugnauth. E le deziem, sa, anfet, scholarship la, zot deza okouran, se sa issue de bonding la ki lanouvote pou zot. Mersi boukou, bon kouraz.